Faslun, ini satu pasal berkenaan dengan perintah dengan ma'ruf dan larang daripada kemungkaran. Ketahui olehmu bahwa sungguh perintah dengan ma'ruf baginya ada rukun-rukun yang empat. Berbicara tentang memerintah dengan yang ma'ruf, peuet boh tamé nyang payah takeutahui sigohlom geutanyoe tamong dalam melaksanakan perintah dengan yang ma'ruf. Yang pertama, al-muhtasib. Yang kedua, muhtasab alaih. Yang keulhèe, muhtasab fih. Dan yang keupeuet, nafsul ihtisab. Makna sementara ilèe dan takalon ukeue, muhtasib adalah orang yang memerintah. Muhtasab alaih, orang yang diperintah. Muhtasab fih, barang yang diperintah. Nafsul ihtisab, diri perintah. Nyan peuet boh rukun, peuet boh tamé nyan hana keuluar dalam tata cara memerintah dengan buet yang ma'ruf. Adapun bermula ureuëng nyang memerintah, niscaya, maka bermula syaratnya ureuëng perintah gob bahwa ada ia itu muslim mukallaf, beu-Islam dan balek berakal. Hanjeuet kafir, hanjeuet aneuk miet, hanjeuet ureuëng pungo. Maka meunyoe nyan syarat, masuk dalam kategori muhtasib, ureuëng nyang peurintah gob, perorangan daripada rakyat. Jadi hana musti pemerintah. Rakyat pun termasuk dalam kelompok muhtasib, ureuëng nyang memerintah ureuëng laén dengan buet nyang ma'ruf. Dan tidak disyaratkan padanya perorangan daripada rakyat yang bertindak selaku muhtasib akan pelantikan dengan izin daripada pemerintah. Hana izin pemerintah ka hana, karena ka itamong dalam syarat muslim mukallaf. Teuh-teuh ureuëng Islam nyang balek dan berakal ka jeuet peurintah ureuëng laén. Bermula syarat yang kedua itu al-Islam. Ya, nyang ka gura bunoe muslim. Meunyoe muslim isim fa'il ureuëng. Nyoe agama. Pakon geusyarat beuagama Islam? Karena memerintah dengan buet ma'ruf menolong bagi Islam. Dan ikhtilaf mereka itu ulama pada tentang syarat adalah. Nyang ka itifak syarat ilée agama Islam, sehingga ureuëng nyan geukheun muslim, balek dan berakal. Hana geusyarat na pelimpahan wewenang daripada pihak pemerintah. Hana izin pun boleh. Tentang syarat adalah, makna adalah bék na pernah mengerjakan dosa besar dan bék na menetapkan diri di atas dosa kecil, peubuet laju-laju tanpa taubat. Nyan beda pendapat ulama. Ureuëng nyang peurintah gob dengan sesuatu nyang ma'ruf, na geusyarat gobnyan beuadil. Oleh karena na berbeda pendapat, berpendapatlah sebahagian ulama keupada geusyarat adalah. Jadi ka jeuet lhée boh, muslim, mukallaf, adalah, beu ureuëng Islam, balek dan berakal, beserta na sifeuet adalah. Karena dalil kheun Allah Ta'ala, "Lima taquluna ma la taf'alun?" Kenapa engkau berkata barang yang tidak pernah engkau kerjakan? Meunyoe ureuëng keudroe geuh gohlom geupeubuet, pakriban geuyue ureuëng laén? Maka meunyoe ureuëng nyang ka bersifat dengan adalah, ka geupeubuet keudroe, karena gobnyan hana geupeubuet desya rayeuk. Contoh seumayang, tatinggai desya rayeuk, zina desya rayeuk. Seumayang ka geupeubuet keudroe geuh, zina ka geutinggai keudroe geuh, ka wajar untuk tapeurintah seumayang ureuëng laén dan tatham zina bak ureuëng laén. Nyan dasar peugangan ureuëng nyang berpendapat geusyaratkan muhtasib, ureuëng nyang peurintah ureuëng laén, larang ureuëng laén bersifat adalah. Nyang keudua, geusyarat adalah bak ureuëng nyang yue dan tham ureuëng laén, karena kheun Allah Azza wa Jalla, "Ata'murunan nasa bil birri wa tansauna anfusakum." Adakah engkau perintah, hai mereka itu, akan manusia dengan kebajikan, dan kamu lupa akan diri kamu? Allah geukeucam dalam Al-Quran ureuëng nyang yue tham ureuëng laén, seudangkan droe geuh hana geupeubuet nyang atra geuyue dan hana geutinggai nyang atra geutham. Dan sungguh datang tentang geusyarat adalah oleh beberapa hadis yang banyak. Saat nyoe nyang ka na dali teuntang geusyarat ureuëng muhtasib beuadil ayat Quran dua boh. Di samping nyan na lom dalil hadis dan kon saboh. Le hadis hana geutuléh inoe karena nyang geutanyoe beuet nyoe kitab ringkas, kitab paneuk. Meunyoe peureulée uraian panjang lebar, silakan keu Ihya Ulumuddin. Nyoe keuringkasan daripada Ihya, maka hana habéh geupeugah. Dan setengah daripada mereka itu ulama, man yang berpendapat kepada bahwa sungguhnya pekerjaan tidak disyaratkan pada muhtasib akan adalah. Ureuëng peurintah dan tham gob adak hana adil pih cit cit. Wa huwal haq, dan dianya pendapat itu benar. Berarti muktamad. Nyang bunoe laén, geusyarat ureuëng menyampaikan amar ma'ruf nahi mungkar beuadé nyan laén. Nyang muktamad, adak hana adé pih jeuet. Droe geuh hana geuseumayang, jeuet geupeurintah ureuëng laén untuk seumayang. Droe geuh geupeubuet zina, jeuet geutham ureuëng laén. Ayat bunoe na jawaban, "Ata'murunan nasa bil birri wa tansawna anfusakum." Ayat tersebut kecaman dari satu sisi. Memerintah orang lain tidak mengerjakan, melarang orang lain dia mengerjakan, dikecam dengan ayat nyan. Tapi beuingat, ureuëng nyang iem, droe geuh hana geuseumayang, gob hana geuyue, dua desya. Desya hana seumayang saboh, desya hana yue gob saboh. Jadi han sép saboh ayat ureuëng tabeuet. Nyang keuh meunyoe keumbali keupada ayat han sép-sép teungku. Payah tacok peunjelasan ulama nyang meusangkot ngon ayat. Nyoe ka hana geupeugah. Lôn nyang peugah, pakon lôn peugah ka jeuet lôn. Na tom deungoe dua desya. Saat nyoe saboh. Han jeuet peurintah gob lupa keudroe, berarti meunyoe tanyoe hana seumayang, han jeuet yue gob seumayang. Ka hana geupeugah desya hana yue gob. Desya hana seumayang saboh, desya iem hana yue gob, hana geupeugah, hana geupeugah bak laén. Nyang keujeuet han sép ayat nyan tabeuet. Meunyoe tabeuet ayat nyan keunak keucaman keupada ureuëng nyang yue Seumayang gob hana seumayang droe. Hana geupeugah inan, geupeugah bak laén. Na saboh teuk dosa. Gob hana tayue, droe teuh pih hana tapeubuet, hana tapeubuet droe kana hinoe. Dosa hana tayue gob, hana geupeugah hinoe, geupeugah bak laén. Nyan jawaban sementara ilée keu ayat bunoe. Ya. Sehingga pakon nyang mu'tamad hana geusyarat beuadil ureuëng peurintah gob. Li'annahu bil ijma' la tushtaratul ismah. Karena sesungguhnya pekerjaan dengan sepakat ulama nyan meunyoe ka geutuléh ijma' nyan hana pat lingiek lé tanyoe, hana pat na bahasa geurinyek, na tom deungoe ungie, geurinyek pajah duek beuteutap. Karena meunyoe ka meuceukat ijma' nyan ka pakham huköm. Nan toh pakham, ka khok palée, palée pih kon palée pimpinan sidang nyan. Palée péh deueng. Nyang na palée péh deueng bak tukang pandai beusi. Beusoe geupeulipéh keu parang, han seb ngon palée droe geuh beuôk, na dua teuk ureuëng sira deueng ipéh. Cuma na lucu bak ureuëng nyan, thang thing nyan na meualeue. Thang thing, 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 thang thing. Ilôn na lôn jak nonton yoh beuet-beuet nyan. Na pandé toe rumoh, ureuëng-ureuëng Krueng Panjoe. Jadi, jeuet lôn trok bak proh-proh nyan lôn meurunoe, jeuet lôn nyan. Kulét kaméng, watée tatarek keunoe tabuka, watée tateugah, tapeulipéh, jeuet lôn nyan. Hai, tanyoe ubeuet kan macam meurunoe kan. Takot watée tuha ho roh lôn. Hana meuho keureuja, ka jeuet keureuja hinan, ka jeuet tujoh beuet-beuet roh jih. Nyan. Ijma'. Karena meunyoe ka ijma' qat'i huköm. Nyoe lôn ulang-ulang sabe nak mantap keu geutanyoe, kareuna igob iungki ata nyan. Digob han diakui. Digob meucéh ayat dan hadis. Geutanyoe laén. Ayat dan hadis hana qat'i keupada huköm dhanni. Tetapi setelah terjadinya ijma' qat'i, pasti nyan keuh surah bunoe hana pat meungiek meunyoe ka ijma'. Maka tarawih 20 hana pat meungiek lé. Seumayang lapan, seumayang laju hana jeuet tatham, ureuëng beu-o. Lagée aneuk miet puasa sikha uroe jeuet tatham. Dan ék seumayang 20, seumayang laju lapan, hana pih jeuet, peue masalah lé. Jadi hana karu. Nyang bék peugah bilangan tarawih lapan nyoe hareuem peugah. Karena ijma' ulama 20. Pajan céh lapan, barosa di likot lôn, di céh lôn, awai céh nyan bacut di likot lôn. Nyan beuyakin, karena dalam kaedah usul fiqh, dalalah ijma' kepada hukum qat'i, sedangkan dalalah ayat dan hadis dhanni. Artinya, ayat dan hadis sigohlom terjadi kesepakatan ulama gohlom putôh. Lagée palée péh deueng bunoe kepada hukum. Ha, karena Syafi'i lagée nyoe pendapat, Hanafi lagée jih, Maliki lagée laén lom, berarti gohlom na satu keputusan yang konkret. Siap terjadi ijma', konkretlah hukum. Hana pat geurinyek, sehingga malem that ureuëng, óh geuijtihad meulaén, han jeuet peugah. Peue lom, keulidée. Keulidée lawét nyoe jak pham ayat dan hadis. Nyoe ulama besar, mujtahid lom. Timbul pendapat beda dengan yang kata telah terjadi ijma'. Payah som, culok langkeh, han jeuet peuleumah. Nyan keputusan ileumé usul. Igoe hana ibeuet, pane toh peugah. Hana ibeuet, makna meugantung ibeuet. Makna meugantung ibeuet. Surah, ipike juk keudroe lheueh makna meugantung surah hana meutuléh inan. Nyoe hinoe leubeh geutanyoe beuet. Tabeuet hana baréh, geuboh makna lé guru, geupeugah surah lé guru. Surah nyoe hana meutuléh. Nyoe nyang ka lôn peugah panyang nyoe hana meutuléh. Maka meunyoe itanyong lé ureuëng pakon treb that beuet dayah tuha teuh, teuloh igoe-igoe. Beuet hana meutuléh. Beuet atra nyang hana meutuléh. Meunyoe ka meutuléh, baca keudroe ju. Nyoe neubaca keudroe, na iteubiet lagée lôn peugah hana. Jaminan hana ju. Pane saban neubeuet 10 thon ngon lôn umu 14 thon. Umu 14 thon lôn jak beuet, jinoe 70, neukira siat padum thon lam beuet lôn ka. Cuma padum-padum thon nyoe hana lôn beuet lé, karena seumeubeuet. Meunyoe ijma' peue takheun? Daruri. Ijma nyan na terbagi dua, na nyang rata ureuëng bisa dipahami lagée seumayang limong watée. Nyan hana ureuëng, adak aneuëk miet that jiteupeue siuroe simalam limong watée. Na nyang hana daruri. Ureuëng-ureuëng rayeuk mantong nyang teupeue, nyan lagée taraweh 8 ngon 20. Aneuëk miet hana teupeue jih. Meunyoe lôn masa sikula, karena lam buku boleh 8, boleh 20, sama. Óh lôn jak beuet ka hana lé boleh 8, boleh 20. Nyang taraweh 20. Keu teuntang 8, meuhana pih jeuet, peue lom 8. Tapi kon taraweh nyan. Karena taraweh jamak, tiga kali istirahat. Satu kali istirahat empat rakaat. Nyoe perbuatan ulama Madinah. Karena di Makkah geutawaf lheueh peuet rakaat, geulantoe tawaf geutamah seumayang peuet rakaat. Ijtihad bagi ahli Madinah. Han seb meunyoe lapan rakaat, tarwihatani payah kheun. Jak taseumayang tarwihatani. Nyoe meunyoe jak bak lapan rakaat, han jeuet kheun taraweh. Sulet, kecuali tadong bak pendapat laén, dua pih jamak. Peue istilah? Jamak sikureueng-kureueng, ya. Dua jamak cit, jamak sikureueng-kureueng. Ka leubeh satu, ha, jamak fauqa wahid nah. Asai kon satu, jamak aju, dua jamak. Ha, jeuet kheun jak seumayang taraweh, sulet. Meunyoe taraweh paléng hana 12. Nyoe lapan tarwihatani. Jak seumayang dua boh taraweh, dua kali beristirahat. Jangankan roh hukum, nama pun han ikab. Secara lughat pun han ikab, lapan rakaat taraweh. Lughatan fasid, syara'an fasid. Itu? Hanya. Ha, ka habéh tarawih. Mafa'il. Lafai, ka habéh-habéh jamak. Bil ijma' la tushtaratul ismah. Sepakat ulama sebagai muhtasib, yaitu orang yang memerintahkan orang lain, melarang orang lain, tidak disyaratkan terpelihara daripada dosa. Berarti sekalipun ureuëng nyan berbuat dosa, hana seumayang, jeuet yue gob seumayang. Sekalipun gobnyan hana geutinggai zina, geumeuzina, jeuet geutham ureuëng laén. Ijma' tidak disyaratkan akan ismah. Orang berdosa wajib dakwah, menyampaikan amar ma'ruf kepada orang yang lain. Bèk ya, ya, nyan wa huwal haq, ka lheueh tuléh bunoe. Pendapat yang benar tidak disyaratkan adalah. Karena berbeda pendapat ulama. Nyoe lagèe nyoe kalimat bèk neuboh makna manusia reuh tanyoe tu. Inoe am urida bihil khusus. Ulama boh nan laju. Ikhtilafu ummati kana rahmatun. Nyan bèk neuboh makna umat. Ulama. Ikhtilaf, berbeda pendapat ulama mujtahid, nyan baru beutôi makna. Rahmatun. Inoe meunan cit. Idzih, idzah, izi, nyang beutôi idzih. Talafan nas fi ismatil anbiya minas saghair. Karena terjadi perbedaan pendapat ulama tentang terpelihara para nabi daripada dosa kecil. Jadi, nyang ittifaq ulama hanjeuet na desya rayeuk bak nabi. Tentang terjadi dosa kecil, beda pendapat. Berarti dum bak nabi jeuet na dosa ubeut, peulom bak manusia biasa untuk menjadi muhtasib, orang yang berdakwah, menyampaikan kebenaran kepada orang yang lain. Fa kaifa turja li ghairihim ismah? Maka meunyoe bak pendapat nyoe, para nabi jeuet na dosa ubeut, maka bagaimana diharapkan bagi lain mereka itu anbiya akan terpelihara? Dum bak nabi jeuet na dosa ubeut, berarti hana pat taharap pada kheun nabi terpelihara daripada dosa. Summa hadza yuaddi ila tarki. Kemudian, ini menyampaikan amar ma'ruf membawaki kepada meninggalkannya. Meunyoe tapeugah ureuëng dakwah, ureuëng nyang memerintah orang lain dengan kebaikan, melarang orang lain daripada kejahatan, beuismah, beudroe geuh. Bak surah seumayang beuka geupeubuet, bak surah zina beuka geutinggai, efek samping. Hana ureuëng peugah keu gob, droe ka hana bèrèh lom. Nyoe kan? Maséng-maséng geutanyoe taanggap droe teuh na salah, seumayang na hana bèrèh. Buet larangan kadang-kadang tapeubuet, bah taiem mantong bèk tapeurintah gob. Ureuëng jih meunan, teungku nyoe meunan, seuneulheueh buet hana soe peugah lé. Nyan meunyoe tadong bak syarat beuisma. Tadong bak syarat adalah muhtasib, akibat efek samping jih ureuëng hana soe peubuet lé. Memerintah dengan ma'ruf, larang daripada mungkar. Ketika tidak diperdapatkan akan ini syarat. Oh, tapeuriksa droe teuh hana syarat, han tajeuet tham gob, han tajeuet peurintah gob. Akhirnya ka tinggai amar ma'ruf nahi mungkar. Fa ayyu bu'din. Nyang beuingat barih. Barih hana. Fa ayyu bu'din fi ay yasyraba huwa wa yamna'a ghairah. Maka alangkah jauh dalam pikiran geutanyoe pada bahwa minum seseorang dan menegah ia akan orang lainnya. Kan hai kab bak ulèe, sidroe ureuëng na ié keu geujieb, ureuëng laén geutham. Nyoe lôn mantong nyang jeuet jieb ié, droeneuh bèk. Nyan ban efek daripada amar ma'ruf nahi mungkar, meunyoe tapeugah syarat adalah. Droe geuh hana geuseumayang. Nyoe keu droe lôn hana seumayang, keu droeneuh beuneusemayang, soe tem peugah lagèe nyan. Hana geutem. Keu droe lôn, lôn meuzina, droeneuh nyang bèk. Nyan. Hana ureuëng tem. Hana mungken diteumeung lé pikiran geutanyoe, keu droe teuh tajieb ié, keu ureuëng laén tatham. Nyan kata-kata kinayah yang bermakna atau bunoe likot, yuaddi ila tarki, mengefek sampingkan tinggai amar ma'ruf nahi mungkar. Wa yaqulu alayya wadhifatani. Dan berkata seseorang, nyoe jalur yang paling lurus. Dua boh tugas. Nyoe ka tamong dalam jalur nyang lurus, hana lé tinjau kepada syarat adalah atau ismah. Tugas geutanyoe dua boh. Salah satu daripada dua, mencegah diri. Tham droe ilèe. Tugas nyang keudua, tham ureuëng laén. Nyan nyang beutôi. Droe teuh bèk tapeubuet, ureuëng laén pih tatham. Nyan nyang paleng beutôi. Teuma bak tamita teuh, ka niet that tinggai ureuëng. Nyoe peureulèe beuramé ureuëng, maka geubebaskan bunoe jalur nyang beunar, adak droe teuh salah, peugah keu gob cit nyang beutôi. Nyoe jalur nyang beutôi that. Intiha, droe teuh tateugah, bèk tapeubuet meunyoe ata nyang geularang, óh lheueh nyan barô talarang ureuëng laén. Wa ana fa'ilun ihdahuma, dan lôn, lôn peubuet salah satu daripada keduanya. Tapeureulèe han ék meusapat. Meunyoe meusapat dua boh, ka sunggoh gèt that, tham droe dan tham ureuëng laén. Nyoe han ék. Dang-dang ék bandua lôn peubuet saboh ilèe. Droe teuh kadang-kadang han ék tatham lom, tatham ureuëng laén ilèe bèk kosong. Daripada kosong bandua, adakala ka ék tapeubuet keu droe, hana tatham ureuëng laén ilèe, jeuet cit. Nyang bèk bandua hana, kosong bandua nyan nyang bèk. Theun droe hana, theun tham ureuëng laén pih hana, nyan hana gèt. Rajaan an uwaffaqa lissaniyah bitarki. Pakon tapeubuet salah saboh ilèe karena mengharap bahwa mendapat taufik bagi yang kedua. Phon ka tatham droe, hana tatham gob ilèe, tapeubeurèh droe di ilèe. Harap pada saboh saat meurumpok keukuatan geubri lé Allah, ék tatham ureuëng laén. Ka habéh nyan. Wa yumna'ul kafiru an, dan dilarangkan orang kafir daripada yang muhtasib. Nyan nyang jeuet tamong. Ureuëng pasék, ureuëng hana beurèh keu droe lom jeuet tamong dalam amar ma'ruf nahi mungkar. Kafir nyang han jeuet. Pakon? La anna fih tasallutan alal muslimin, karena pada peutamong ureuëng kafir dalam amar ma'ruf nahi mungkar memberi kekuasaan atas orang Islam. Nyan dum mantong peumok peulom jimat nanggroe. Nyoe nanggroe gob mat, itamong jih dalam jurusan dakwah, tapi jih kafir. Nyan han jeuet. Karena walaupun sedikit di segi melarang orang lain dan memerintah orang lain karena satu kekuasaan di jih. Walau keu nanggroe mat, hanjeuet nyan dub geubatasi ureuëng kafé. Maka dalam suasana memilih pemimpin, pilih pemimpin wajib. Pajan masa wajib? Meunyoe ka timang ulée teuh kepada calon yang akan tapiléh. Meunyoe hana timang ulée, kiban tapiléh? Mantong tinggai-tinggai hana paih. Keunoe pih nyoe, keudeh pih nyoe, hana paih. Óh lheueh tapiléh, dilantik nyang sistem nanggroe geutanyoe. Ka sah. Tetapi meunyoe han sép syarat, huköm piléh hareuem. Teukeudi dilantik, ureuëng lantik meudosa. Ureuëng piléh hareuem, ureuëng lantik meudosa, teukeudi ka dilantik, wajéb taat. Nyoe jareueng that na ureuëng peugah. Nyoe na ureuëng peugah jameun asai kafé hana beutôi mandum. Nyoe terperinci nyang lôn peugah. Piléh peumimpin wajéb meunyoe ka na piléhan. Meunyoe hana piléhan, kiban piléh ilée? Kan lagée ureuëng meukawen cit. Geupeuleumah calon dua boh lé ureuëng chik teuh. Meusaboh hana meukeunong bak droe teuh. Kiban taneuk piléh? Payah bi jawaban nyang beutôi keu ureuëng chik, hana piléhan. Meunan cit piléh peumimpin. Ka na piléhan, piléh. Óh lheueh piléh meunyoe sép syarat, ureuëng piléh na phala, ureuëng lantik na phala, wajéb taat. Han sép syarat, ureuëng piléh berdosa, ureuëng lantik berdosa. Seuteulah dilantik, wajéb taat. Nyoe nyang hana soe tom peugah. Bék gara-gara han sép syarat, hana taat watée dilantik. Geutanyoe ka lheueh dua droe ureuëng, peurtama inong pudoi, nyang keudua ureuëng buta siblah. Han sép syarat, ipiléh, lheueh ipiléh, dilantik, wajéb taat. Seulama hana meunentang deungon peurintah Allah. La ta'ata li makhluqin fi maksiatil khaliq. Nyoe ipeurintah limong lueng tanggai pulan, wajéb jak aju. Meuhan bék jak u blang, jak u keudè. Ka hana ipeurintah limong lueng ureuëng jak u keudè. Ilung ikeue keudè, lah ilong kan. Limong lueng blang. Hana ipeurintah. Meunyoe kafé, nyoe nyang terakhir, calon kafé, ureuëng piléh hareuem, ureuëng lantik hareuem, óh lheueh lantik hana wajéb taat. Nyoe saboh sagai. Ya. Nyan jareueng na ureuëng peugah, ima han geujeuet, ima han jeuet. Han jeuet peue bah. Adakala jeuet han geujeuet, han jeuet peugah. Ilong hana si beda sidroe lôn. Meunyoe huköm hana nyang hana lôn jeuet ilong. Barangkapeue. Dan sampai hana lom pernah bék ai drop itegur hana pernah. Kan ka meutamah beuhe lom kan? Pasék droe jih, kon geutanyoe, peumimpin nyang ka lantik pasék, berzina, nyang hana jeuet keu kufur tapi nyoe kheun pasék ka hana jeuet keu kufur, cuma hana di ateueh jalur agama, seumayang meunan-meunan, kadang-kadang dimeuzina. Han terpecat, nyoe nyang gura lom. Peumimpin boh tingkat rayeuk, boh tingkat ubeut, óh geupeugah peumimpin presiden geusyik aju, lorong-lorong. Roh, nyang peumimpin kheun. Pasék lheueh talantik han terpecat. Han saban ngon wali. Wali nikah. Pasék han jeuet pakék lé gobnyan. Payah geupeunikah lé ureuëng laén. Han jeuet pakék. Peumimpin han jeuet pakon. Kosong nanggroe hana peumimpin. Meunyoe pasék peumimpin jatuh daripada kepemimpinannya, di uroe payah pemilu tanyoe. Neubayangkan dum na habéh péng teuka pemilu. Ka pilkada lé, pil geuchik lé. Geuchik na piléh dah? Piléh ya? Nyang hana piléh camat, eh? Nyang gura. Camat hana piléh itunyok. Geuchik dak pih tunyok-tunyok. Nyan efek jih. Han jeuet kosong saboh negara daripada pemimpin. Makanya Jokowi di saat tanggai habéh masa kepemimpinan likot langsung dilantik. Sijeuem dua jeuem jeuet, meuuroe han jeuet kosong. Reuloh hana soe pimpin. Kadi meunan cit, meunan cit pemimpin tinggi, tertinggi meunan cit. Han jeuet kosong. Dan efek samping rayeuk that meunyoe terpecat dengan pasék, dum pemimpin pasék, lihat, sidroe-sidroe presiden tanyoe, meulimong thon sigoe ka umang tu. Ya. Ya. Nyan pih hana peue tapeugah bak ureuëng awam. Gobnyan tinggai keu wali. Wali han jipakée goh nyoe pasék. Presiden tu saboh nanggroe geumat nyan. Hana muphom gobnyan gara-gara geumat saboh nanggroe, han jeuet terpecat meunyoe pasék, rusak alam. Ban saboh nyan digerak senjata jih meuberontak. Padub uroe hana presiden tanyoe, meuberontak aju hana soe kendali nyan. Karena presiden terpecat, menteri hana lagot lé cit. Nyoe Jokowi hana lé miseue. Han jibeudôh Prabowo Menhan jak mat nanggroe. Payah kudeta ilée baru jeuet. Ya, karena memimpin satu negeri pun ada tiga sistem pemilihan lagée geutanyoe. Sistem pulang kepemimpinan lagée Soeharto dengan Habibie. Keu hana pemilihan, ya? Ipulang kan? Itreun, kutreun keu ka ikah. Kemudian dua, sistem yang ketiga, kudeta. Wa lan yaj'alallahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Nyoe keudali ya jua. Keudali han jeuet piléh pemimpin kafir. Tidak pernah menjadi oleh Allah bagi orang-orang kafir atas orang mukmin akan jalan. Nyoe kan jalan tol nyoe. Sabil nyan arti nama kepemimpinan. Hana geubuka peluang lé Allah untuk orang kafir memimpin terhadap orang mukmin. Wal muslim yaf'alu dzalik. Bunoe kafir geuteugah orang Islam boleh memperbuatkan akan demikian. Meunyoe seusabe Islam jeuet tasalub, menguasai secara jalur yang lembut, bahkan jalur kekerasan. Maka melarang ianya muslim akan manusia lain dengan tahdid, tapeurintah ureuëng na ancaman, seumayang meuhan kukoh takue, jeuet sesama Islam. Wat takhwif, peutakot, wad darbi, dan poh. Lagée geuyue poh aneuëk umu 10 thon. Tapi na peraturan. Ala hasabi ma yaliqu. Jeuet deuet, jeuet peutakot, jeuet poh, ateueh sikira-kira barang nyang cocok pada tiep-tiep sesuatu dengan nyan barang. Nyoe tapeurintah nyang meukeunong tahdid, nyan tahdid. Oh, hana gét meunyoe tahdid, takhwif mantong. Oh, takhwif mantong hana gét, darbi, lakée poh. Wa dzalika la yakhtalifu bisultan wal imam wa ghairihima. Dan bermula demikian, jeuet geularang lé sesama muslim tidak beda dengan adanya sultan, adanya imam, dan lain keduanya. Raja jeuet, pemimpin negara jeuet, rakyat biasa pih jeuet. Perintah ureuëng laén dengan ancaman peutakot dan poh. Fa kullu man irtakaba ma la yanbaghi yuhtasab alaih. Maka oleh karena demikian, hana beda sultan, imam, dan lain, semuanya boleh bertindak. Tiep-tiep siman yang mengerja ia man akan barang yang tidak sepatutnya diperintahkan di atasnya. Sidroe ureuëng geupeubuet-buet nyang hana geubolehkan dalam agama, nyan barangkasoe mantong jeuet beudôh tham. Dan menunjuki di ateueh demikian barang nyang diriwayatkan bahwa sungguh Marwan bin Hakam berkhutbah ia sebelum sembahyang pada hari raya. Uroe raya kan awai seumayang, dudoe khutubah, berlainan dengan Jumat. Nyoe Marwan bin Hakam, khalifah gobnyan, ureuëng mat nanggroe, Jokowi lah bak surah geutanyoe. Ka meubalek buet geuh. Uroe raya awai geubeuet khutubah, dudoe seumayang. Faqala lahu rajulun, berkata bagi Marwan oleh seseorang laki-laki, hanya saja khutubah sesudah sembahyang. Ka iprotes lé ureuëng. Ibeudôh ureuëng iprotes, uroe raya awai seumayang dudoe khutubah. Faqala Marwan, geuseuôt Marwan, "Utruk dzalika ya fulan." tinggalkan demikian hai pulan. Han geuteurimong. Ka iem keudeh bak surat haba geutanyoe, bék ka peurintah kèe. Maka berkatalah Abu Sa'id Al-Khudri, ka beudôh ureuëng laén, nyang teugur bunoe ureuëng biasa mungkin. Han geudeungoe. Nyoe Abu Sa'id beudôh. Abu Sa'id Al-Khudri nyoe nyang na iéleumé ureuëng munafék nyoe nyan. Karena di antara padub-padub boh sahabat Nabi na sidroe nyang geubi ilmu khusus geuturi ureuëng munafék. Saidina Umar tinggai likot dalam bidang nyan. Hingga gobnyan asai na ureuëng meuninggai geuluem ilée, na geujak Abu Sa'id. Meuna geujak berarti kon ureuëng munafék baru geujak. Jadi hana teuntée tanyoe tinggi di satu sisi, rendah di sisi yang lain. Karena geutanyoe lagée aneuëk jaroe. Tetapi semuanya bermanfaat. Giték kan paleng ubit. Soe na nyang puntông giték inoe? Tameureugam han kong gara-gara hana sineuk giték. Bék neupike nyang peue nyang giték. Ci watée putôh, han kong lé ngon peuet neuk nyoe tamumat, lheueh keu gob. Nyoe na nyoe sineuk teuk, ya. Kong. Ci reugam-reugam, ci peurasa, ya. Radhiyallahu an. Amma hadza faqad qadhiya ma alaih. Geudamé lé Abu Sa'id. Adapun si anoe nyoe geutunyok bak rajul nyang teugur bunoe. Adapun si anoe nyoe maka sungguh meulaksana ia tugas nyang wajib di atasnya. Nyoe jih ka selesai. Pakon? Berkata bagi kamoe oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man ra'a minkum mungkaran falyughayyirhu biyadih." Siapa yang melihat kemungkaran, hendak mengingkar kemungkaran dengan tangannya. Tidak kuasa dengan lidahnya, tidak kuasa dengan hatinya. Bermula demikian, teugah mungkar dengan até nyang paleng laéh iman. Nyan geucok keu dali, ureuëng karang mungkar wajéb teugah, ka lheueh. Karena jih hana syaukah, hana keukuatan dengan lidah, ka lheueh. Berarti jih dak derajat nyang keudua. Bilisanih. Wa hasala min hadza aidan annal ihtisab ala maratib. Dan berkesimpulan daripada ini cerita pula, bahwa sungguh mencegah kemungkaran di atas beberapa martabat. Martabat yang pertama biyadih, martabat yang kedua bilisanih, martabat yang ketiga biqalbih. Syarat yang akhir, nyang kana dua, muslim mukallaf. Syarat yang kedua, Islam, dasar agama Islam. Ayyakuna kaunal muhtasab fihi huwa ruknul akhir ma'luman kaunuhu mungkaran bi ghairi ijtihad. Syarat yang lain, bahwa adalah keadaan muhtasab fih, yang dianya muhtasab fih itu rukun yang terakhir, gohlom geupeugah na ukeue nyan. Maklum keadaan muhtasab fih itu mungkar dengan bukan ijtihad. Buet nyang jipeubuet lé sidroe ureuëng nyang ata nyan mungkar geukheun lam istilah uroe nyoe tabeuet muhtasab fih. Beukai thée kafé ata nyan mungkar ka teujadi keusepakatan ulama bukan hasil ijtihad. Bukan hasil ijtihad nyang gohlom teujadi ijma. Payah ba-ba kita peugah. Karena ijma pun dari hasil ijtihad. Nyoe gohlom teujadi ijma. Hasil pemikiran beberapa orang mujtahid, gohlom teujadi ijma, nyan hana tatham secara langsung. Kadang gobnyan geudong bak peundapat nyang jeuet. Beuka ijma lagée tinggai seumayang limong, nyan sepakat ulama han jeuet dan pasék. Nyan tham. Zina sepakat ulama nyan hareuem. Bahkan kafé pun han jeuet kan, ya? Han jeuet. Cuma le ipeubuet jih. Nyang jeuet han jeuet. Agama kafé zina tetap larang, han jeuet. Jadi, maklum dalam agama secara daruri dan geuteupeue lé ureuëng peubuet nyan mungkar, nyan baru jeuet tateugah. Maka tidak ada muhtasab fih pada khilaf imam yang mu'tabarin. Imam mu'tabar peuet. Nyoe bék na beda pendapat gobnyan. Nyoe contoh mantong. Al-khamru. Al-khamru dalam bahasa Arab perasan daripada nira boh anggur. Nyan sepakat ulama tidak boleh. Ban peuet. Sedangkan nabiz, minuman yang memabukkan tapi bukan dari nira boh anggur, termasuk ijok phét bak geutanyoe. Hanafi jeuet. Jadi na ureuëng ijok ijép nabiz, nira nyang kon boh anggur. Ijok phét ijép. Nyan jeuet tatam ilée. Karena ijih ka icén bak mazhab yang membolehkan, bak Hanafi. Khamru ijép, ié nira boh anggur, ijma ban peuet boh mazhab, nyan jeuet tham. Ya, nyan syarat nyang keupeuet. Fala yunkaru Syafi'i alal Hanafi syarba nabid. Allah. Tapi awai surah. Karena kiban peugah lé kawan phom. Hana surah lé, ka lheueh tanyoe. Nyoe surah tanyoe. Maka tidak boleh mengingkar oleh orang bermadhab Syafi'i atas orang bermadhab Hanafi meminum nabid yang tidak memabukkan. Ya, nyan hana surah tanyoe. Ureuëng Hanafi geujieb nabid tapi hana trok tingkat mabuk. Nyan jeuet tatam di tanyoe karena bak pendapat Hanafi boleh. Sedangkan Syafi'i yang tidak boleh. Walal Hanafi, tabalik ureuëng mazhab Hanafi han jeuet geutam ateueh ureuëng mazhab Syafi'i geupajoh ngok-ngok beun. Na ureuëng lam noe inoe. Di lam noe nyan na binatang yang menyerupai biawak, biawak. Peue atra biawak tu? Han sah khanduri mulod idéh. Meunyoe hana atra nyan. Haleue tapi masalah jih tanyoe, hai teukeuna hi meuruwa. Sedangkan Rasulullah geujak bak saboh pesta lheueh khanduri maulid, lheueh peue khanduri. Itanyoe khanduri maulid jeuet peugah na dali jeuet. Rasulullah pernah geujak bak khanduri maulid bak saboh gampông. Dalam idang nyan na kok-kok beun. Na sie lagée sie meuruwa that nyoe, tapi kon meuruwa. Han geupajoh. Para sahabat geutanyong, "Pakon hana pajoh atra nyan, peue han jeuet pajoh? Na bék kamoe pajoh kon, bak gampông lôn hana." Nyan jawaban ureuëng Bireuen untuk ureuëng lam noe. Kamoe hana pajoh karena hana biasa di gampông. Di kamoe nyang na meuruwa lagée nyan. Atra-atra haleue nyoe peue keujadian. Oh ka. Ureuëng Syafi'i bék geuingkar pajoh kok-kok beun nyan. Hanafi han jeuet geuingkar ateueh Syafi'i pajoh kok-kok beun. Bak Syafi'i jeuet halal, Hanafi han jeuet. Geukalon teuk lé ureuëng mazhab Hanafi, ureuëng bak mazhab Syafi'i teungoh geupanggang kok-kok beun. Geujak tham, han jeuet. Karena pendapat gurée kamoe, ulama kamoe, jeuet. Meunan cit dabu'. Dabu' na semacam binatang sebesar lembu dan persis, tapi muka jih gura. Nyan lam kamus meukalon. Nyang makna asli tanyong bak Google hana peue. Cukéh dah. Cukéh Google. Wa ruknul akhir huwal muhtasab alaih. Rukun yang terakhir adalah muhtasab alaih. Wa syartu ayakuna insanan. Ureuëng nyang tapeurintah ma'ruf, tateugah mungkar. Ureuëng nyang keunong peurintah dan larangan beumanusia. Bék leumo seumeutôt bak jalan ka gabuk tanyoe, nyan ma keu bék ka ék keunan, nyan hana urusan tanyoe, bék trok keunan saleh, nyan bangai kon saleh. Amar ma'ruf nahi mungkar ngon leumo, kai seumeutôt asée ka geujak barô, nyan ma keu. Bék ulok-ulok that ka tajok keunan. Li'annahu yumna sabi min syurbil khamar. Karena sesungguhnya pekerjaan dilarangkan kanak-kanak daripada minum arak. Aneuk miet ijép arak. Payah that. Bék tapike tanyoe aneuk miet hana peue-peue nyan han jeuet. Ha, payah. payah larang. Karena walaupun sabi tetap insan. Peulom dalam peraturan agama geutanyoe, umu 7 thon geuyue peurintah seumayang, nyan i luwa geutuléh. I dalam geutama, kon nyang wajéb mantong, nyang sunat payah peurunoe, nyang hareuem payah tham. Bék takalon aneuëk miet ka ipeuék lé ureuëng inong ateueh pruet jih, ureuëng inong ka rayeuk yue jimak droe. Hana peue-peue tanyoe tapeugah, aneuëk miet bah meunan keudeh, hanjeuet, payah trom uroe yue bandua keudeh. Ijih peurintah amar ma'ruf nahi mungkar, meunyoe nyan peurbuatan aneuëk miet ateueh wali. Keu wali keunong, aneuëk miet peubuet mungkar, wali dosa. Aneuëk miet peubuet keubaikan, pahala keu wali. Nyang keujeuet, seumayang aneuëk miet umu 7 thon, seumayang nyang sah. Nyan hana habéh, rata khutubah, rata dakwah hana trok keunan. Peugah mantong aneuëk miet ka umu 7 thon, tayue seumayang. Ka trok 10 thon hana seumayang, tapoh. Hana titek nyang salah. Kon seumayang mantong geuyue-yue. Seuluruh peurintah wajéb, peurintah sunat yue. Larangan meukruh, larangan hareuem, tham. Nyang wajéb, nyang sunat meupahala keu ureuëng wali. Nyang geutham larangan mungkar, pahala keu ureuëng wali. Meunyoe ipeubuet hana geutham, desya wali. Berarti barô na pahala kan ibadat nyang sah. Maka seumayang nyan seumayang sah. Bék asai ka ipinggang ija, idong keu barat, iseumayang hana itong sapeue hana, ibeuet jaroe, pula pingku ju ka glah, dia hana glah. Musti tes ayat seumayang ka beréh, uduk na beréh, cara tueng urat beréh, hadap kiblat beréh, baru berwasaf ibadat deungon sah, na pahala keu wali. Oh ka balek baru keudroe. Meunan cit jipeubuet mungkar, dosa wali. Meunyoe hana geuteugah, phon tapeurunoe ilée, nyoe, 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 nyoe hana jipeubuet. Ka takalon jipeubuet, taancam. Ha, peurlu poh tapoh. Tetapi sebahagian perbuatan yang tidak kategori mungkar pada hak orang pungo dan sabi. Na kadang-kadang buet aneuëk miet, buet ureuëng pungo hana geupeutamong dalam buet mungkar. Nyan wala yumna'ani min, tidak dilarangkan keduanya daripadanya perbuatan. Lagée aneuëk miet icok kuéh gob. Hana takira mungkar nyang siat aneuëk miet. Ijak keudeh tarék kuéh gob saboh. Nyan ka keuh lagée nyan, teuma tapeuingat mantong, tiga ka keuh laén bék. Tanyoe tajak bayeue tapi nyang wali bék tuwoe. Bék jak bayeue, bék pike buet aneuëk miet hana desya, tanyoe hana desya ka meunan. Hana payah talarang ka icok, bah icok, tapi teutap tabayeue. Nyang namanya itlaf ata gob, walau buet leumo, nyan phon lom aneuëk miet. Leumo, kaméng geutanyoe, dirot tanaman gob, dirot bungong gob, payah bayeue nyan. Bék peugah teuk phon dilée keu lôn, kaméng. Geumah, itampa geutanyoe lé, meunyoe kaméng, teuk utampa tiga ikheun ka. Bayanu adabil muhtasib. Nyan tanyoe baru geubicarakan tentang syarat. Muslim, mukallaf, tentang adalah hana sepakat ulama. Jinoe kon lé nyang wajéb. Bunoe syarat, nyoe adab. Nyang namanya syarat han jeuet han beuna. Nyang namanya adab jeuet na jeuet hana. Adab sunat huköm jih. Meunyoe syarat rukun wajéb. Wal yakun aliman. Adab ureuëng peurintah dan larang gob, peurtama beuna ilmu. Watée kheun alim, kon menguasai segala bidang ilmu. Meunyoe bak surah nyang teungoh tabeuet nyoe amar ma'ruf nahi mungkar, meunyoe geuneuk peurintah gob yue seumayang, nyan tata cara seumayang beugeutu'oh. Bék enteuk, óh watée gisa ureuëng nyan watée ka neuyue seumayang lôn, kiban roh seumayang, oi lôn pih hana geutu'oh lom. Nyan hasé. Nyang keudua, war'an. Makna war'a, menjaga diri daripada haram dan syubhat, roh-roh. Kon, nyan di ateueh nyan lom. Meunyoe war'a, menjaga diri daripada yang haram. Nyang keulhée, jroh akhlak. Nyang keupeuet lembut, tidak kasar. Jadi dalam tata cara ajak ureuëng untuk ibadat, tham ureuëng bak maksiet, bék secara kasar. Adapun bermula ilmu, dumna malem nyang geukira alem di sinoe, "Falya'lam hududal ihtisab." Maka hendak mengetahui ia akan batas-batas memerintah orang lain. Dumna jeuet tapeurintah, dumna nyang jeuet talarang. Beuna iéleumé ilée di bab amar ma'ruf nahi mungkar. Kiban? Keuji. Keuji na nyang hana mungkar. Meunyoe tingkat makruh, perkataan keuji keunan, tingkat-tingkat makruh nyan gohlom geukira mungkar. Meunyoe trok tingkat hareuem nyan geukheun mungkar. Dan bermula wara' itu hendak menyimpan ianya seseorang di atas batas yang diperintahkan dalam agama padanya barang. Nyang kheun wara' inoe, menurut perintah agama geujalankan, amar ma'ruf nahi mungkar sesuai dengan perintah agama. Dan bagus perangai dengan lembut, maka jangan kasar, supaya bahwa tidak melampaui batasan syarak. Meunyoe ka gasa cara tayue, gasa cara tatham, kadang-kadang han ék tajaga droe lé daripada garéh syarak, karena beungéh datang jih daripada syaitan. Al-ghadab minasy syaitan. Maka apabila marah seseorang kamu, disunatkan berwuduk, nak gadôh. Jadi, meunyoe ka ibeudôh beungéh, nyan ka terbuka peluang untuk tamong syaitan. Han ék takuasai droe lé teuk. Ka roh tapoh, padahai gohlom jeuet tapoh. Ka roh tateunak, padahai han jeuet teunak. Maka geuyue cok jalan nyang teungoh, beujroh peurangui dengan rasa lembut, tidak kasar. Meunyoe ka meulampaui batas syarak, le ilhôi ngon irot, nyang turah laju hana boh makna lé, yafsud aksar mimma yuslih. Le ilhôi ngon irot, rusak lebih banyak daripada yang diperbaiki. Maka hendaklah pada perintah dan larangannya seseorang itu nok kasih sayang. Memerintah dengan ma'ruf, larang daripada mungkar didasari oleh perasaan kasih sayang. Meunyoe ka na kasih sayang, teuntée lembut watée tapeurintah dan watée talarang. Sehingga sesungguhnya pekerjaan apabila melarang atasnya seseorang oleh seseorang yang lain, nyoe teukeudi geutanyoe ibeudôh gob, itham, atau qabalahu bima yakreh, ataupun dimuqabalah lé sidroe-droe ureuëng akan seseorang yang lain dengan barang yang tidak disukai, ditantang geutanyoe. Biasa kan ibeudôh beungéh. Fala yatajawazu hadda syar'i. Maka jangan melangkahi batas syarak. Geutanyoe ka itegur lé gob. Biasa teuka beungéh lam até, nyan nyang payah tajaga. Tateurimong seucara gét, bék sampai beungéh lam até. Karena meunyoe ka beungéh lam até, keuseumpatan untuk itamong syaitan. Dan bék lupa akan ihtisab. Nyang geutafsir makna bék melampaui batas syarak. Bék tuwoe ihtisab, yaitu tajaga garéh-garéh nyang geubeunarkan dalam amar ma'ruf nahi mungkar. Dan datanglah mungkar pada diri ihtisab. Meunyoe tuwoe keupada ihtisab, teujadi mungkar bak watée talarang gob, teujadi mungkar, karena hak hanjeuet tadeuet ka tadeuet, hak hanjeuet tapoh ka tapoh. Meunan cit watée geutanyoe dilarang lé gob, nyang harusnya taterima dengan secara lemah lembut, jinoe ka tatantang jih. Manyak-manyak peurintah gob tuha, karena ladôm ureuëng meunan kan. Padahai hana geuteupeue aneuk miet nyan Ka panyang beuet. Gobnyan tuha, ka tuha umu, tapi awai that geuwoe beuet. 2 thon geubeuet. Di gampông hana imum syik, ka iboh gobnyan laju. Iwoe awak nyang 6 thon beuet. Mantong beuet iji. Ka keunong thon. Jadi, nyoe lagée nyoe akhlak nyang hana gét pada meunegah keumungkaran dan menerima tegah keumungkaran. Ini satu pasal pada menyatakan beberapa kemungkaran yang sudah terjadi dalam kebiasaan. Mungkar yang sering terjadi. Yang pertama, dianya seperti siman berpaling daripada kiblat. Na sidroe ureuëng seumayang hana timang kiblat. Nyoe kiblat nyang ka makruf. Nyoe lagée nyoe, nyoe ka makruf lagée nyoe. Na sidroe ureuëng geudong keunoe. Kon sideh, meunyoe sideh seumayang jih ijtihad ulama ideh. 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 Meusi kota. Keudeh kiblat nyan kan? Geutanyoe mantong lanoe. Na nyang hana setuju. Jak eu aju, Abu Tanjong. Na geupeuksa keudeh. Nyoe nyang ka makluf lagée nyoe. Na ureuëng seumayang keunoe keue. Nyan. Nyan bék taiem geutanyoe. Hai Teungku, meunyoe sideh neuseumayang lagée sideh, meunyoe sinoe lagée sinoe. Ha, bék tapeusaléh droe teuh. Nyan sang ureuëng meulasah jih, ka seumayang inoe bah meunan hanjeuet. Payah kheun lagée nyan. Meunyoe lagée nyan seumayang keudeh jak. Meunyoe inoe lagée nyoe. Ha, nyan ata lôn tuléh ka ata lôn peugah. Kamanin harafa anil kiblah. Dah contoh mungkar yang sering terjadi. Seseorang bersembahyang tapi tidak sejajar dengan kiblat. Ka saboh. Yang kedua, atau tidak tentram dalam rukuk dan sujud dalam sembahyangnya. Óh geusujud, gaki likot mét-mét. Ngon gaki wie geucukéh gaki uneuen gatai. Gobnyan teungoh sujud. Hana teutap meusiat ka geubeudôh. Berarti hana tumakninah dalam sujud. Adakala saboh model tu seumayang jameun hana lom na keramik dan sebagainya. Ateueh aneuk batée. Óh geusujud, phon ka teutôb ngon aneuk batée nyoe, geupinah keudeh, ideh pih teutôb, ka seu-uem geupinah keunoe. Nyan geuduek aju antara dua sujud, gohlom na teujadi tumakninah. Nyan hanjeuet iem. Geutanyoe ka lheueh seumayang, ka taduek-duek hinan takalon gobnyan seumayang lagée nyan, payah peugah. Au yulhin fi qiraatih, ataupun terjadi berubah bacaan. Nyoe hana habéh geutuléh, lôn tamah bacut. Berubah bacaan yang mengefek kepada mengubah makna. Karena terjadi perubahan bacaan yang tidak merubah makna, itu bukan kesalahan yang perlu diperbaiki. Contoh, tasot tapi itu. Pura, "Iyyaka na'budu, iyyaka na'buda, iyyaka na'budu," nyang bah meunan keudeh. Ubé raya su seumayang, "Iyyaka na'buda wa iyyaka nasta'in," bah meunan keudeh. Tetapi meunyoe bak iyyaka hana mutasydid, nyan hanjeuet iem. "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Nyan heuek aju. Ulang bacaan. Iya keudua hana mutasydid. Akibat jih bermakna sinar matahari. Nyan kan, nyoe pat ka surah nyoe. Surah ka awai lom. Maka sesungguhnya pekerjaan wajib memberitahu pada contoh demikian. Lhée boh. Pertama, berpaling daripada kiblat, tidak tumakninah, rukuk sujud, dan berubah bacaan yang mengakibatkan berubah makna. Wajib tanbih. Ya? Han sah ibadat. Sirayeuk-sirayeuk mungkar kan ibadat na tapi hana sah. Ureuëng hana ibadat, hana masalah. Phui bacut. Geuseumayang hana. Soe phui ngon geuseumayang na tapi hana sah. Phui hana seumayang. Karena meunyoe ka geuseumayang, ka geuteupeue seumayang nyan wajéb, tapi han geutem beuet. Ingin beuteugolong gobnyan lam golongan ureuëng na seumayang mantong. Padahai agama geutanyoe baru geukira ureuëng seumayang, seumayang nyang sah. Maka mungkar. Geuanggap droe ka hayeu that ka lam seumayang, tapi hana sah. Tabiarkan gobnyan terus-menerus dalam keumungkaran nyang lagée nyan, bak droe ka hayeu that, ka beureh that. Singoh efek jih karena geu-eu teungku imum na geuseumayang, Geutanyoe tateupeue seumayang nyan hana sah, tahiyat akhé hana rhot. Fatihah hana rhot, ka geudong keu wali peukawen aneuk. Karena hana tathèe keu rayeuk aneuk, hana thèe nyoe. Ka hana ipeugah, "Ayah lôn ka umu 5 thon." Singoh ipeugah, "Ayah lôn ka umu 60," hana. Thèe-thèe sigoe, "Padub umu?" "Ka 18." Baru teukeujot, "Oh ma, hana ureueng lakèe lom." Nyan ka gabuek, ka mulai gabuek aju. Ka telepon ngon, "Hai, mita linto keu dara lôn." Geutanyoe seumayang lom beureh. Phon ilèe takheun dosa. Cuma nyoe keu gohlom babeh tabeuet bab nyoe. Teuingat lôn lam kitab Mahli, ya, juzuk peue lé? Juzuk nyang terakhir, ya. Kon, juzuk pertama bak akhé. Na martabat teugah mungkar. Meunyoe meuefek beungèh dan han damé-damé beungèh nyan geutanyoe ka bah meunan ilèe. Tamita ureueng laén tapeuteupeue. Nyan si pulan nyan di seumayang hana tumakninah. Meunyoe lôn tham beungèh, karena lôn saboh rating. Ya, rating. Na ureueng laén nyang leubeh tinggi rating, tayue lom siat. Nyoe na neujak bak kulah batèe, neupreh geuh nyan seumayang neu-eu siat. Hana tumakninah, geumèk-mèk gaki sabe. Ada kala gaki geupeurubah u likot. U likot keudéh watèe sujud. Na martabat nyan lom. Jadi nyang ka tabeuet nyoe sang-sang keuwajiban meumandum, tapi enteuk geureng bawöt bacut. Bak ujong, bak ujong teuleubeh hana payah sapeue enteuk lé. Wa huwa min afdhalil qurubat. Dan dianya melarang ureueng daripada mungkar yang ka biasa terjadi, termasuk afdal qurubat, sebaik-baik dalam mendekati diri kepada Allah. Nibak tameuratéb, taseumayang, mantong gèt nyan. Ya, ka awai surah lom hai. Dan dianya demikian lebih aula daripada berbimbang dengan sunat. Tacok Quran tabeuet, taseumayang sunat, leubeh gèt meunyoe na keumungkaran nyang lagèe geupeugah bunoe, tapeubèrèh nyan ilèe. Dan siteungoh daripada keumungkaran yang sering terjadi, meualon-alon ureueng bank dalam bank mereka itu dan peupanyang mereka itu dan peupanyang kalimat dengan sekira-kira keluar daripada batas. Nyoe ka lheueh that terjadi. Ureueng bank nyang gèt su geualon bank geuh nyan leubeh daripada mad yang dibolehkan. Nyan hana muphom lôn. Padub mad nyang paleng tinggi? Tujoh. Oh, dua alif siteungoh. Nyang keujeuet tadeungoe bank ureueng Arab hana lagèe bank ureueng Aceh. Geutanyoe ureueng Aceh tamita ureueng kari nyang panyang nafah bak ureueng nyan tabang, meugeujeuet teubiet ék. Geubeuet that. Meunyoe na tabeuet, nyan uroe nyoe ka tateupeue, meunyoe hana tateupeue barokon. Jadi piléh ureueng bank, ureueng paneuk nafah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Kan? Nama mantong. Nyoe kan. Asyhadu an la ilaha illallah. Ya, beuet-beuet lôn na aneuk miet rawa iték. Jafar na cukup panyang nafah. Geutam lé Abu Luwa Angén. Ilôn gohlom trok keunan lôn beuet. Dan dub gèt jibang, jeuet dak manoe krueng hana habéh. Imulai bang, jeuet cok andok, cok basahan, jak krueng, tawoe gohlom habéh. Panyang that nafah. Geutam lé Abu Luwa Angén. Ilôn trok keunoe lôn beuet. Nyoe ka meurumpok keu keudroe uroe nyoe lom. Hana geupeurintah bang alon-alon that. Geuyue alon na beda ngon kamat. Meunyoe ka meualon jiôh ijak suara dan jiteupeue lé ureueng deungoe nyan, meualon bang. Jinoe ka meubalek, ka jipeualon kamat. Kamat, nyan payah teugah, kan? Hanjeuet. Kamat cepat, hanjeuet. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah nyoe kan. Nyan ilèe phon. Hai peuduek jaroe keunoe. Untuk kamat. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ka beutôi tahu ngon bang. Oh, deungoe lé ureueng nyoe, oh, hana ijak lé. Baru geubang. Peugah teusalah gob. Pakon niet that ureueng seumayang jamaah. Hana meujai kamat. Lheueh bang, hana kamat-kamat. Pandai kamat. Ka iwoe ka trok, ka trok. U rumoh. Gét. Meunyoe ka leubeh, nyang keu, asai ka leubeh daripada mad nyang dibolehkan, tetap mungkar. Pih, mik-mik itu nyang saboh. Cok mik meulasah pasang bak moto pickup, ata kala bak Honda aju pasang. Trok keudeh asai ka leubeh, heuh-heuh aju. Ureueng nyan taplueng aju tawoe kan. Nyan di antara laén mungkar nyang ka teujadi pada keubiasaan. Wa takrirul adzan marratan ba'da ukhra fi masjidin wahidin ba'da subhi. Teumasuk mungkar nyang ka sering teujadi mengulangi bang satu kali sesudah kali yang lain dalam satu masjid sesudah suboh. Watée suboh kan paneuk. Lheueh geubang tiga kali jamaah geubang lom. Trok mulai geubang. Nyan mungkar payah that. Wa minha lubsul ladzi fihi ziyadah ibraisim. Ibraisam. Di antara mungkar yang sering terjadi, memakai pakaian yang padanya lebih sutra. Na sutra. Nyang sutra nyan hana saban ngon méuh. Meunyoe méuh keu geutanyoe ureueng agam, qaliluhu wa kasiruhu fit tahrimi sawaun. Sedikit banyaknya sama tentang haram. Makanya surah suasa na utoh méuh nyan. Na leubeh jeulaih. Meuhana lôn peugah talôn ju lé. Suasa nyan méuh, tapi le campuran teumaga, sehingga timbullah warna yang lain. Nyoe méuh biasa jih kuneng, suasa mirah. Bahkan ladôm ureueng galak suasa karena leubeh gét peukheun cahya daripada méuh. Meunyoe na roh méuh bacut mantong, ka teubeunar. Dalam kitab Arab hana suasa, lam Jawoe nyang na. Dan na ureueng kalon, ilôn hana lôn kalon, hana lôn tumbek Jawoe. Hareuem cit geupeugah. Jadi, han jeuet lé tanyoe tapeugah, "Al-hukmu yaduru ma'al ismi." Hukum itu berputar menurut nama. Nyoe kon méuh suasa. Padahai ka lheueh geugaréh, ateueh nama méuh sama sedikit dan banyaknya tentang hukum haram. Di suasa han jeuet, méuh cit nyan. Cuma niet. Meunyoe sutra beda. 50-50 jeuet pakai mantong. Asai bék leubeh. 51% sutra, 49 beuneung, hareuem. Ha, leubeh. Pasai? Ha? Asai gohlom kafé jeuet. Manyang ka teupeue hana pahala jamaah. Nyang keuh hana pahala jamaah. Bék that takalon ateueh jaroe Teungku Imum watée taseumayang. Dan di antaranya mungkar nyang ka biasa, tutoe ureuëng pasék nyang bercampur dengan bid'ah. Ureuëng pasék marit, tapi dalam kata-kata geuhnyan ka teuselip ata-ata nyang hana warid pada Nabi. Nyan payah larang, payah teugah. Ureuëng pasék meututoe nyang tutoe nyan ka meulampaui batas sunnah, ka rhot keu batas bid'ah. Meunyoe jeuet keu cuntoh, nyoe meunyoe jeuet, hana jeuet, tatik lam pageue. Keunan ikheun lé ureuëng pasék biasa, meunyoe peubuet mungkar bék tanggong-tanggong. Peubuet mungkar beurayeuk aju, teukeudi singoh geusipak lé malaikat, beulewat neuraka masuk dalam. Jeuet nyan keu cuntoh. Nyan han jeuet ie meutanyoe meunyoe lagée nyan marit, payah priek babah aju. Peue ka peugah ma gitu. Wa minha, dan di antara bid'ah yang sering terjadi ka, nyoe kon bak geutanyoe boh. Nyoe nyang geupeugah lé Teungku masa gobnyan ka terjadi, walau hana bak geutanyoe bèk teuk. Peue geupeugah sering terjadi hana lagoe. Nyoe cerita nyang kana bak masa nyan. Bak masa geukarang kitab nyoe. Duek meuglom. Tu'oh duek meuglom. Duek meuglom. Halaqah. Duek meuhalaqah uroe Jumat untuk jual obat dan nyan lat-lat bak nyoe peue? Tangki, tangkai, tangki. Tangkai, tangkai, seunangkai. Azimat, azimat. Trok u meuseujid awai, trok keudeh duek teuk ureueng meuglét meukat ubat, ubat kuat. Bah, minyeuk lintah dan sebagainya. Ngon nyan ta'wizat, nyoe tangkai, ubat keubai. Nyoe meunyoe na nyoe hai tamong, meunyoe na nyoe han deuk asai na breuh lampang. Ya? Meunyoe na ata nyoe han leupah pancuri lam rumoh, asai pintoe beukong. Lheueh pintoe kayèe, pintoe beusoe. Nyan mungkar nyan. Karena uroe Jumat geuyue peugadôh geutanyoe ngon baca Quran dan seulaweuet. Nyoe meukat ubat. Tapi hana lam meuseujid na, berarti roh luwa, meuseujid nyoe meuseujid luwa na awak meukat ubat, jeuet lé na. Uroe Jumat, dap deh ipeukab seulaweuet ureueng nyoe kon, ya peulagoe ubat dan ubat keubai. Dan diambil dalil orang dengan barang yang telah kami sebut di atas beberapa contoh. Nyan dali hana geupeugah lé. Fala matma'a fi ihsaiha, maka tidak ada loba pada mengbatas dalil. Hana payah peugah dali lé, ka le that geupeugah peue-peue laén keu dali, buet-buet nyang ka lheueh geupeugah likot padum macam nyoe teumasok mungkar nyang ka sering terjadi. Aja nyan lah. Panyang that basa ukeue.